أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد. شرح لمعة الاعتقاد الهادي إلى سبيل الرشاد لفضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da majmu'anin kuɲi, o da kofonin kuɲi, o da tarinkandanon kuɲi, o da silaminin kuɲi, o da haqilanton kuɲi, tonŋo murundanon o da su kuɲi. Xa da xa axi ke wa domi Abdullahi Traoré testayin ke geni, o ri katta hay gelli lenki juman kota ŋa gama 22 octobre a gani 10e mois ŋa 2021. A kota jate ɲirige nda gama silaminin xaya 16, 3e mois ŋa 2024 do sini sikkande ŋa gelli fare mbagan mbagan kaxu ya ya gana forogoye ŋa. Nangiri Makka kat Medina. Kenga dangi axini kitabe be o ga noxo ŋa xa da mugu, deren numéro ŋa xa maxa 84. O ya gilli النفق في الصور. Yo, sado bulli girno ŋa fina, girre ke kendi sima xa da wari keta, o ga deren numéro nko. Yo, xana yille falle, juste noqu be Yaajuuju do Maajuuju xibaare ke, ken kota o ga da joppa, ya gani dere numéro ŋa maxa 80. Masha Allahu, tullabuni ɲogoni do xibaari nati xotti bane wono, o ku waxe jankan. I di tonŋo ko. O xan ke yimmi a mulla. Xarallo monga do xaran moxe mbate, hari xotti bane. Xotti bane koloti. Xaran moxe ngana dangi gatna o kude, o do tarenka xan ke ngatan dangiya. Wala. Xana to xadi kente wasene ɲano xa maxa. Parce que sere bana an xaranŋe, a daga moxo nukundu, Allah o dangino xotte. Awo ɲana xottu filli yimme haqqatini ɲogoni. Awo ɲana lenkacce ɲimme. Awo ɲana lenkaccu filli yimme haqqatini ɲogoni. أو أكثر من ذلك. Ma fu be gan fun ke ɲimme ken sula o ɲana. Tayibo. Kengeni manne, ŋisima dare ke numéro xada wori 80 noqu ke, Yaajuuju do Maajuuju xibaare ke. O gati وهما i kumpilli. Kacci bane ke be ga kammu, an gana dangeta kacci fillande ke a di joppa xa ma timmandi. Ke ŋureta. O gati وهما i kumpilli, o xoyti من بني آدم. I ni gilla Adam remuɲa. O dangi manne. أمتان. Wala. O dangi ke kelma baniya. وهما Yaajuuju do Maajuuju, أمتان, yimmutonu filli yani. Tege foni filli yani. Kun tege foni filli ni gelli Adama remuɲa yi. I su kitantonŋo gelli duna noxo ŋa, بدليل الكتاب والسنة. To Qur'ane do sunna ngari fube ko kinniya ibrantonŋo du i wa du har kelenki. Tayibo, o dangi ke kelma baniya. Wonati xarallo mo dangi no wari do simmandindano. Alhamdulillah. Ken dangi en palle wona daga do darsu mbatte ŋa, o gari dare numéro kono hada moxo be a yagani 84 noqu. O ya gilli النفخ في الصور. Kengeni futande ŋa butu ŋa. Lenki taxe keno maxa 32 ɲayi. Ke kitabe kamma. Muallifun tandanga النفخ في الصور. Awa sefarandanga futande ŋa gille butu ŋa. Duna gille mbutun futande. Na timi na katu xannu nganta bana. النفخ معروف. I ganati futande, ma fuyinde, ma timinde, ma katunde ŋa fo wana tuyinte ɲani. والصور, i ganati butu ŋa لغة arabun xannendi, القرن benne ɲani. Kenga ɲa ŋesen benne ɲayi, maga ɲa sinen benne ɲayi, maga ɲa ginjin ganjan benne ɲayi, maga ɲa fofo keta. Na benne ɲimme ani sugo benne jaxe benne, benne ke ɲa على كل حال. Ke ɲa toxoni القرن. وشرعا, o gana sariyan karanga, قرن butu ke benne yani. عظيم a xore geni. التقمه إسرافيل. Israfilu a di ɲuɲun taxe butu ke desa. Allahu akbar. Israfilu a yana butu ke timindana malaikan xore yani gelli malaikan nunga. A da ɲuɲun taxo butu ŋa, misali kara xa butun timindana ŋa na lefi butun kata. A na ɲuɲu ku fina taxune, a ni moxo gamundi. Ken bire fofo mun taxe a na fankellay. Yantadiru Israfil, ɲuɲun taxu falle butunŋa wa dugundinde ɲana, mata yu'maru bi nafkhihi. Haqqati be ga ɲamerni nan ta na fankellay. A na tuntu. Sahih. Wa Israfil, ayi me di Qur'an ti Israfil an ga nte tu. Ahadul malaikatil kiram, malaikan daru ku dubanan be yani. Alladhina, malaikan nu ku beni yahmiluna al arsha. I ga larshi wutu. Sahih. Wa huma nafkhatani. Futandu kuni filloya. I fillini filloya. Butu ke timinde ni timindu filliya. Sahih. Ihdahuma, i futandu ku filli dubanan be. Nafkhatul faz'i, jotiyen futande ɲani. Butun timi fana ŋa su jotini. Sahih. Yanfukhu fihi. Israfilu a wa futande ɲana gelli butu key. A ya fankelloney. Sahih. Fa yafza'u nnasu, soronŋa jotini. Wa yas'aqun, i wa xenne kallano geniya. I wa xenne halkano geniya. Illa man sha Allahu, maganta kebe gena Allah xanu. Nanta kenta kalla. A kenta kefini halkano ŋa. Sahih. Wa thaniyatu, fuyindi fillande ma futandi fillande ke. Nafakhatul ba'thi, wulliyen futande ɲani. Yanfukhu fihi, Israfilu ga futande ɲana butu key. Fa yab'athun, soron na wulli. Wa yaqumuna, i na giri min quburihim, gelli xaburun ŋa. Allahu akbar. Wulliyen butu ɲa fay ke a ga na keti. A ɲaxe ɲana suga gilli xaburan ŋa. Sahih. Wa qad dalla ala nafkhi, a da koyinden do kandande ɲa foyinde ke kamma. Fi suri, butu ke ya nanti malaikan ne ke wori na fankelley. A da koyinden do delil bagande ɲa ken ŋa la halan kamma, alkitabu wa sunna. Qur'ane do sunnan sudu ko. Wa ijma'ul umma, a do yummutonun jaman ko fon su digame ɲani. Nanta butun ŋa, a yarini keti ku keti wu filli be, o gedi muga warni delilun su kinanga gelle Qur'ana do sunnan karanga. A do tuwanon xasu jaman ko fon digame ɲani. Sahih. Qala Allahu ta'ala, Allah ti kallankeni. Delili fanan pay. Wa nufikha fi sur, i wa futande ɲana butun ŋa, lahara kota. Fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi. Fofo wa halakini, kenga kan foto ku ɲer do ɲi ɲen noxo ɲa illa man sha Allah. Maganta kebe gena Allah xanu de nanta ken toro na halike gen noxo. Allahu akbar. Futande fanan fay. Fillandi. Allah ti, thumma nufikha fihi ukhra, sagina futande ta fillandi. Ma i na futande tatana, tatana ke fa ke ta fillandi. Fa idha hum, an na daga soro kuɲe, qiyamun, sikkano geni, yanzuruna, suga fayindin. Allahu akbar. Yonki lasu, a su giri xabaran noxo, a su yaxe nga dara darana, xibaro ngan xawna ɲa moxo be. Wulle mbutum pay ke. Ke aye Qur'an na wori, an na moni ka tafsiringa, an na surati Zumra fay. Tandu mendo ayi segundi. Sahih. Wa nufikha fi suri fa idha hum min al ajdathi ila rabbihim yansilun. Ari delili fillande, xariti ayi fillande ke fanan ŋaye ke kudo, a delili na tallan xoto to ayi bane ado fillande. Ayi bane wose, na toxo ayi ɲagini. Xa tusuru na talla ta'kidun do, tuwa xu ɲuruye ɲaŋamma. Ke ŋa yara maxa surati Yasin noxo. Allah ti na futande ɲa butunŋa. Dellen fay ke nanta butu ke ni funuwa. Sefen fa do kenya. Fa idha hum, an na daga soro kuɲi, min al ajdasi, gelli xabaronŋa, ajdas na xabara ɲayi. Ila rabbihim, katti kaman, yansilun, a su ga dagana. Katti Alla ya. Butu ke na laxirinde ɲa, a ga ntelle baane ya, ji yakku ya, fere su nta yi. A su ga non pampana. Noqu be Alla gede xanu. Soro na li non, i tengen non baane, a maxa ndu toro. Alla nta non gorni, Alla nta non futunu, an dagana baane, fere su nta dangana yi. Ke wa maxa surati Yasin noxo, 50 do ayi banande. Sahih. Ken ga dangi, a faga mulla na dalilen koyanga sunnan xa kara. A tandanga, وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، faren ti, ثم ينفخ في الصور. Duna gillen ga na ɲaana ye futande ɲaana butunga. فلا يسمعه أحد. Sere su nta ke butu futanda xanne mukku. إلا أصغى, ganta kaman ganta halkiniya, litan xanne ke futundana geney. ورفع, a da na wutundinde ɲa xanne ke ya, lita a futunte gene xadi. Na xanne wutu kamma na wari yanqana, na wutu kamma na wari yanqana, na wutu kamma na wari yanqana. Xo fondo pitipitiye nga me a ga kalla. Sahih. ثم لا يبقى أحد. Sage sere baane su nta toxini. إلا صعق, ganta halkiniya. Fo baane su nta toxini. Ganta halkiniya. Ma ganta baxan xal muriye ngari kubeni kamma. Sere xa su ntu kuntu. Tuwano ɲogoni isaru ɲani xo malaikanu be ga larsi wutu, a do kentana, a do kentana, yogoni wa baxan xal muriye ɲana. Xa wona daga daw muallifu ngari kene o moxo be. Sahih. ثم ينزل الله مطرا. Ken ga na danga Alla na kamme ɲanqandi. كأنه الطل. An ga na wara gaxo kan funcunga tolli tollini. أو الظل, ma xo sirewu xore, yera tandanga shakka rawi, fillandana ke an sikka. Tallu do zillu, différence su nti na xa tombe ke banani. A ga na ɲa a tallu, kammenga tolli tollini, tolli tolli yu xoro. A ga na ɲa zillu, bite ɲani xo sirewu xore, tebulle binne. Sahih. Kusu mana ngan telle gemu mana banen kamma. Fillandana ke an sikka, an taxatu digame ke dugutey, yala tallu ɲani ma, a da zillu ɲa ko. Sahih. Kente fo buroni riwaye key. Kembra tandanga, فتنبت منه, ken kan xore yanqa falle. A na funti bakkey. أجساد الناس, soron foto. He, soron foto na bire xo funti fonga baka ɲengure moxo be. ثم ينفخ فيه أخرى. Sage Sarafilu na futande butunga, futande fillande. A do Qur'ana ayin su fagamu. Allahu akbar. فإذا هم قيام, an na daga soro kuɲi, ينظرون, i ga fayindini. Hadisen pagara maxa, Muslimu noxo. Xa hadise ke su fete key, muallifun tandanga رواه مسلم في حديث طويل. Ari hadisi gilli gilli ya do fonnu tandangare kuro. Dalile nga koyinanga nanti butun timinde, a xibare li Qur'ana nda ayum mugu, tani ku filliyani, ameri sunnan xa noxo nga na hadise ke wori, nanti timindu kunu fillo, ma fuyindu kunu fillo, ma futandu kunu fillo ya. وقد اتفقت الأمة على ثبوته. Awa yimmutonu ku xa su moxo gemi. Silamini ɲimmutonu. Sakketi sunna gumu. A su maxa gemi nanti a sabetinte ɲani butu ke ya timini lahara kotanga. Sahih. Mashallah. Axini, yo, wona ke wara, wona yille kata haya gelli, o je fillandin noxonga. Allah gana kebe wori joxoya, wona kata ken xa kongo. Ri kata haya gelli, o je fillandin noxo. A ya geni lenki juma ke kota nga gemo maxa 22 10e mois nga 2021. A kota jate ɲirige nda gemu silaminin xa songa. A tammu nda tumu nga gele sinen xa sikkande nga 4049. 39 ɲa fa ko ga finna noxo. Sahih. Wona daga do darsun batte. Muallifun tandanga البعث والحشر. البعث, wulliye a do kafumeye. Na ko moxon kafu me ti kiiten kutunde danŋa. Sahih, xo muallifu ɲimmo ga ri ni sarhandanŋa, i sarhandu ku be ga rini wure du ke yi. Sahih. A yi me tandanŋa al-ba'thu lughatan. Parce que i nta bana al-ba'thu do al-hashru, i nta bana xa ga ri ni sarha wo maxa jiwa kani. A tandanŋa wulliye. I ga tandanŋa al-ba'thu, wulliye. A do sanqiye Arabun xannen ŋa, lughatan Arabun xannen ŋa, al-irsalu, xayindindu ɲani. Xo ga tini, ewa, bi'thatu nabiyyi, faren xaye. Hey. Walla o ga salina ne kamma o ga tini ala man bu'itha rahmatan lil alamin. Ke ɲimme fay ke. Arabun xannen ŋa xayindinde ɲani. Wa nashri, a do gelle sanqinde. Yogo na ti wullunde. Soro ŋa na wulli ga sanqini ɲa ɲaxen kamma. Arabun xannen di kiyani. Wa shar'an, o ga na daga sariyan karanŋa. I ga na ken ko, ihya'ul amwati. Awrenu furumbirandinde ɲani yawmal qiyama lahar kotanŋa. Shuf. Fihima farqun. An wori, différence ŋi filli naxa. Kiyano ko tandanŋa i nta bana. Luxan pay ke, a do sariyan daga moxon pay ke. Ken ŋa ni al-ba'thu ke. Wal hashru, o ga na daga kafumanden xa noxun ŋa. Arabun xannen banŋa do sariyan xa ga ri ke be mura maxa. Lughatan, i ga ti lughatan awrena Arabun cafa xannen ŋa al-jam'u, kafume ɲani. Xo nan kafume same baran kota, lahara kota ŋa kitu ŋa ɲana. Ɲa ti yawmal hashri. Xo ga ke muku tusuru. Sahih. Ken bire ke ta tandanŋa wa shar'an. O ga na daga sariyan banŋa. I ga na tandanŋa yawmul hashri, awre gene fube ken manne jam'ul khalaiqi yawmal qiyama li hisabihim wal qada'i baynahum. Ken manne tege fonin kafumande ɲani lahara kotanŋa. Li hisabihim, i korosinde danŋa. Wal qada'i, a do na kiten kutu baynahum i me naxandi. Sere su do ke be ga n xawa i nan xallen kinanŋa. Nakariyen tono, an ga na nakari la ko i nan ŋa ɲimme siginten xadi. Parce que ken do duna dun xallun ta bana. Toɲongunden tona kota. Parce que Allah kite ɲan na ŋa kota. Allah xa ga ni tunka be anta mungunu anta trompene. Allahu akbar. Anta mungunu anta trompene. Kena Allah maxankuto. Tege folanti ku maxankuto ni wutu. Anta mungunu anta trompene. Kiyana Allah. Wal ba'thu wal hashru. Muallifun tandanŋa wulliye gello gedi famu keta. A do tege ko munun susu kafumeye ŋa ti kitun kutunde danŋa haqqun thabitun bil kitabi was sunnati wa ijma'il muslimin. A tandanŋa wulliyen do kafumeye na tonŋo ɲayi. A sabetinte ɲani ti Qur'ana, a do gelle faren cunna. A do silaminin su jaman ko fondigame ɲani dunganto ŋayi. Sahih. A faga mula kudigamo xana dalilun kinanŋa gelle Qur'ana do sunnan banŋa. Kiyana diga moxo ke gi siro. A ga na foko, a ga na xoro sere haqqile kamma na dalilin kinanŋa ayen kamma. An kilun na taxu. Mana dalilin kinanŋa hadis hanten kamma. An ŋa kilun na sebeti i palasinŋa. Sahih. A tandanŋa qala Allahu ta'ala, Allah ti kallankeni. Qolle annaba ko nanti bala namu tonŋo. Wa rabbi n kuna tin kamanŋa, latub'athunna, mige du komo ku wullu lahara kota. Allah faga kuna ti tunka xunŋa. Nanti lahara kota ŋa jawabul qasmin na ya mige du komo ku wullu. Kewa maxa surati Taghabun noxo, gelle ayi ɲarunde. Sahih. Ken dalile ɲa yanga saxo Qur'ane, Qur'ane do ko a ɲeme anna mana tana murunu xadi. Mangana sabu murunu. A faga dalile tana kinnan xadi, xo fana moxo ke na xotondi. Wa qala ta'ala, kallankenti, qolle annaba ko nanti, innal awwalina wal akhirina. Yimmoto fonoku, a do yimmoto legeru kusu, lamajmu'un, kafume fonini ya ila miqati yawmin, katu kota me ɲiranŋa, ma'lumi, a tu integenin ke Allah noku. Shuf, kafume yen pagari. Kewa maxa suratul Waqi'a noxo, na wutu gele 43 ma kata 50 ŋaye. Dalilun pagari, sere be ga dalilu ɲamuran kilu na taxu tiya, na gol ɲa tiya. An na digamu tiya. Kiyani gelli dina ndaga moxo. Tuwaaxun daga moxo no kunduwa. Silaamaxun sariya no kunduwa. Digaamun ga na ri na xura, i na labe. Ma ga nta ke be o yimme ga nta tu de. Wala xa na ɲi o yi tu. O kori a fatan pancini o yimme xanne ɲa yi. Ken xala o soron kita buru. A yi tu de, me xa soninke ke moxon a de la sama. Na kini kinindi moxo sere. Ken xoto danŋa. Ke su la wo ɲaana. Xa inshallah, o duwa ŋa na Alla ga na o do sere su dema, sere su ga mula tonŋo ɲaana n bange. Fatan pansiyun na ɲa, xureye na ɲa, dukkoye ga nta noxo, toxo muriye ga nta noxo, fo muriye ga nta noxo. A do kemme do kemme do tana gele duna don xibaru. Sahiya. Ken bire o na daga sunnan xabanŋa. A ga dalile be kinnan kin kara. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ti: يحشر الناس يوم القيامة. I wi soron kappe me lahara kota. Sahih. على أرض, ɲiɲe ya kamma. Kiitu ŋa ɲaana ɲiɲe kamma lahara kota ŋa, بيضاء. Ɲiɲe ke xulli xulle ɲaani. A fara a xurunte. Ɲiɲe ke dan ken xureye xurunte. كخرصة النقي. A noxo sandu cuxulli labante ɲa yi. ليس فيها علم لأحد. Sandu cuxulli labante nga maxa ɲime soxunte nga yigana. A ti xa ke ɲiɲe kundu be, komo nga me ɲine, korosinde nga ɲaana. ليس فيها علم. A nta ɲiɲe ke tagumanse bane لأحد, sere su da. Sere su lantin a yeri da wo xinke ga tu. Wala xa yitte ya fay ke tagumanse gindanganay. Ma tunguro ya fay ke tagumanse tuyinte xase ginke danganay. Ma wutunda do yanqanda yogo a fay ke a nga dingira yogo tunu ti ke tagumanse. No. Sere banen tono tagumanse ga maxa ke ɲiɲe. Allahu akbar. Lahara kota komo no me ɲin no ɲa. Kitun kuti barano no ɲa yi. Sahih. Hadise ke ra maxa gelli Bukhari ndo Muslimu su di ke hadise bagandi. Sahih. Dalilen pagara maxa sunnan ŋa. A tandanŋa وأجمع المسلمون, silaminin xa su su kafi. على ثبوت الحشر يوم القيامة. Kafumayen cebetiyen ŋa lahara kota. Nanti komo kusunu me ɲini Alla ga kitun karna. ويحشر الناس, soro ku kafume moxon xa ya fay ke. I wa soro ku kapeme. حفاة, a su ta duro. لا نعال عليهم, toppuninti kamma. Toppuninti tani ŋa, a su tan duro. عراة, a su su fetunte. لا كسوة عليهم, fete fete fonti kamma. Awrena su duro yiramenti kamma. Ŋono fe, doroke fe, toppu fe, kufune fe, har tappe. A ko tan sere xodo. Allahu akbaru. غرلا, a su murunte. لا ختان فيهم, sere sallinten ti ya. Kafume moxon pay kunduwa. Lahara kota, ono me ɲini ke moxo ya. Ta duro, a su ta duro. Bannanin ta duro ŋa kota. Kubeni wotiri xoro ngi maxa, a su ta duro ŋa kota. Hari silipunti sere ya kota, a su durun binne. A su di muru, sere sallinten tono. Me ɲi moxo ken kunduwa. Sahih. Ku ala halin sikki, ono me ɲini sambaraŋo kunduwa. Koni ke Allah, Allah ga no sutiri koy. Ke digame koni dalilen pay لقوله تعالى, nan toni me ɲini ke me ɲi moxo ya. Dalilen pay Allah ga du kati, كما بدأنا, xo moxo be o ga joppe, أول خلق. Tege moxo fana ke de نعيده. Na hadamaro muku sagandini ke moxo ya katinke Allah ya same baraŋa. Sahih. Dalilen pay Suratul Anbiya i noxo, 140. A xini ku digamu wose sere da kawandinde. Wallahi. Ku wose haqqilante danŋa haqqile kite moxo. Ku wose tuwana su danŋa ngan xawna finin pamu. An gan xawna ntere moxo be. An gan xawna ngoliɲa moxo be. An gan xawna ndiga moxo be. Ku wose anda kawandu de. Yo xa sere be jomo gama xiri ku digamunto baka wajundu. Ya Rabbi Allah, wa duwa ŋana. Wa duwa ŋana. Allah ganni ɲingo kuda wajundu digamu. Allah ganna legari moxo sere ɲaŋona. Na kisiyero tange na hajunu ndo hamini njara. Sahih. A do fo tana dalil fillande tana to manne, وقول النبي صلى الله عليه وسلم, a do annabi digame. Faren ti, sahibenin danga kota yogo, إنكم تحشرون حفاة عراة غرلا. Dalilen pay ke sunnan xa kara. Faren ti lahara kota me ɲi moxo. I ya xa kappi me. A su taduro, a su fetunte, a su murunte. A ga da ke digame ko, ثم قرأ, saga xara, a da ayen xara, aye ke be go dangi a ti manne, كما بدأنا أول خلق. Dalilen pay ke ya. Xo go joppandi xa ya tege moxo fana ke de, xa duru ngari duna moxo be de, نعيده, o sagene xay ke ɲa moxo ya. Kattin ke Alla ya wulleyen kotan xa, وعدا علينا. Kene layidu ya nke Alla maxa, إنا كنا فاعلين. Nke Alla ɲa ken golle ɲogondana ɲaninga. Sahih. Dalilen pay ke ya, Suratul Anbiya go kuna hada moxo be. وأول من يكسى إبراهيم. Faren hadisi عليه الصلاة والسلام, Bukhari do Muslim su ga do ko. Sere fana fana be i ga fetu fataye ɲane i na yirame yetundey. Ken ni Nabillahi Ibrahim fini ya. Ke annabi ɲimme. Wallahi. Tonko ŋanan tonko ŋano. A suna ya. Tolongonto tolongonte. Ken annabi ya. A ga ndaga ti waci ga sere fana be fetu fatana ken ni nke annabi me. Sere la kutana ya. Non, a tuwaxu nta maxa, dalilen nta maxa, a moxo su nta maxa, a fesiwul sana xu nta maxa. Xa no, annabi feti digan xafu ko ŋana garante feti. A do kente fofoye. Sere be fini ga feti feti, a do ko a ti Ibrahima yani. Tongon ni kiya, tongon ko. Xawo fay lenki o ga kiye be tuwana xafuni ɲogoni karo, har tongon ko yimmu to naxa. Ayi mina har tongo ke be gi raxende. لا حول ولا قوة إلا بالله. Nta to fofo gani ken xa. O koratu de. Yelli yimme gana yille a bakka i gana ko. Xa, i dan ke moxo, a fo gebe wutu de. Soro ŋaqilu ŋa gere gere. Ni haqile ŋa wurnu fo gebe kamma nanti ke ɲandi sigi kati kor tongon kono. Ke yani sigi kati kor tongon kono. Ke yani sigi kati kor telengono. Donc, yimme gana bogu i gana ken ko, sabu be gadi sigi kor telengono. I kor tongon kono. I na sikkando ɲaxamiyen bogu sere suru ku xa haqilu noxo ŋa. Allah ganna legeri moxo sere ɲoŋo di dan. Daga do darsu mbatte ŋa. A tanda متفق عليه, Bukhari do Muslim. وفي حديث عبد الله بن أنيس. A faga hadisi tana kona xana andanga. A ri gelli Abdullah ibn Unais hadise ŋa المرفوع, hadise ke be sene dunga da taxo ma annabi عليه الصلاة والسلام. A ti الذي رواه أحمد. Hadise be Imam Ahmad ga di filla. A xa da manne ko a ti, يحشر الناس يوم القيامة. Yu soron kappe me lahara kotan. عراة, e fetunto, غرلا, i murunto, بهما, yani fofontiya, a kendiri tu kunduya. Fare ngedi ke kelema kono ŋa, قلنا, o ku sahibe be ga no Abdullah ibn Unais to o ti, وما بهما. O ta annabi da buhuma xani mendu xanney. Buhuma xawre ni manne. Allahu akbar. Qala, fare nde fasari ado buhuma fasarata manne. ليس معهم شيء. Fofonti di batte. Har banintiya, i doru mbinu. Voilà, fofontiya. Ke hadise kundu, a sahante ɲani Imam Ahmad ga da bagandi. Hadise sahante ɲani. Sahih. Ma katta hadisen kutten. Axini ke annabi ɲimmen fasulu sani ɲa. A fagare digamun ko, digamu be ni gemi famu, i ni tirni a ti ke xamana na manne. Har kummene tuwana xatere moxonu kunduwa. A do xarambelni. Tuwana ngana foko. Xaga ma famu xana tirni a ti ke xa wure na manne. Ana wure kono xata. Sahih. Ke fete fo bure. Tayibu. Kenga danga tandanga الشفاعة, xanjonden xibare ɲa fayi ke. الشفاعة, i ga na ti xanjonde, لغة, arabun xanne. A wa ɲaana, eywa, fillo gankaxuye. Digame ke muradun pay ke ɲa yere. الشفاعة لغة. I ga na ti fillo gankaxuye. A wa taxande ŋutu, xa muradu ɲimmene do manere, na bane ɲa fillo. Ke a tandanga, جعل الوتر شفعة. Na bane ɲa fillo. Yo. Xo ga tin الشفع. شفع do وتر. O ga ko, Shafi'i ni fillo ya. Sahiya. Ken bire Arabun xannen ni ke xa, واصطلاحا. O ga na daga sariyan karande, a do tuwaanu ŋa na ken digaamen ko wure be ga ya. التوسط للغير بجلب منفعة. Ken ni naxando gankaxuye ɲa yi. للغير, tanandanŋa, بجلب منفعة, ti nafa tana ritinden da, ti nafa xirinden da ŋa. أو دفع مضرة, ma toora yontonde da ŋa. Sahih. Na fo ɲa fillo, i ɲo kontoŋeni soro naxa, xo ga ti na taxandi. Ken bire ke ta, a wa ke wutu istilahan karan. والشفاعة يوم القيامة, a do lahara kota xanjonde. Wala, o fagari kiya ko a wi su wutu. نوعان, nonu filli ya ni xanjonde ke. Lahara kota ŋa xanjondu be ni ga ɲa no moxoni filli ya ni. خاصة بالنبي صلى الله عليه وسلم. Fono ken moxon xerexere ti annabi baane ya. وعامة, fono ŋa logonte ɲa ni loxu, ke logoye fare ŋa noxon xadi ولغيره, hara tana ndan xadi. Awre publiquement, a xalle ŋono annabi ken noxu, fo dura ŋono a baane yan xerexere ti ken ŋa, ken ga xo dunduxu ma, fo tana ndorono ken noxo ŋa. Sahih. Xanjonde yogo wono ŋa, a baane yan katta ken debarni folanta. فالخاصة به صلى الله عليه وسلم. Xerexere be ga ɲa nti fare n baane xanjonde fo tana ga nta ro na noxo. شفاعته العظمى, ken na xanjondi xoore ɲa lahara kota ŋa. في أهل الموقف, gelli sige dunkonu dingira ŋa. Sigi noxu dinkonu dingira ŋa. Ken ŋa ni lahara ya. Sahiya. عند الله, Alla noxo ŋa, ليقضي بينهم حين يلحقهم من الكرب والغم ما لا يطيقون. Ken bire, ken na kan noxu, ken na Alla noxu ɲa subhanahu wa ta'ala. Kudo nanti Alla nan kiti ko mo ku naxa ŋa. Kan bire ni ken ŋa. حين يلحقهم, biranbe a ga di komo ku maxa gemi, من الكرب, gelli fi xoto ŋa, والغم, a do fi kumpanton do fi lesmanton ŋa, ma moxoni ku be ni لا يطيقون, i laganta muɲini. I yonkin kuti, same baranci ke ŋa, i tampi, i la same. Ken bire ya ni ke ta, i na giri, i na manne ɲaana, فيذهبون إلى آدم, i na daga kato faaba Adam. I ni moxo koŋo da ŋa. Adama na ti i lanta ken ci place ŋutu. فنوح. I na ri katu Nuhu, i ni moxo ko Nuhu da nan to tampi. A na ko Alla da ŋa kiten da ɲeme o yonkin kutu. Nuhu xa ni moxo ko a na ti ke fete ken sigire xe dunke ŋa. فإبراهيم. I na daga kati Ibrahima, i ndi moxo ko Ibrahima da, Ibrahima na ti, aha. I ke feti ken cigi noxun dunke ŋa. Hadisi gille ɲa li ke ya, xa muallifu ndi do fano dan kundwa. فموسى, ken bire na ri kati Musa ya, i na digame ke koŋo da sikken xoto. O ya mulla, an na ko Alla da ŋa kiten na ɲeme be su ga ra nan place n kita. Musa ni jaabi a na ti ke feti ken place dunke ŋa. فعيسى, i na ri kati Isa ya, i ni moxo ko. I ga na ri kati Isa ya, i ga ni moxo ko Isa da ŋa, Isa xaw koŋo da ŋa. وكلهم يعتذرون, i su du lenjuru ɲa ko. I su du lenjuru ɲa ko. Nanti ke fete ke sigi noxu dunke. Baane su ti feta dunke. Ken bire mani, فيأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم. I na ri kati annabiya. I ni moxo ko faren da. Nanti golle ŋa xoto de. Sikken xoto. O ya mulla Alla nan kiti komon naxa. Be su ga do an do sigire xe be ga n patanta nan sigire xen kita. An nan kan kita. An nan taxure xen kita. فيشفع فيهم إلى الله. Sahih. Faren na xanjondi gelli soro ku ya kati Alla yi. A na xanjonde muru. فيأتي سبحانه وتعالى للقضاء بين عباده. Ken bire ya ni, Alla na ri subhanahu wa ta'ala tunka xunŋa da ŋa, an ŋurginta an kallanka, kitun kutunde do kitun ɲamande ya gelli Alla komo me naxa ŋa. Hadisi gille ɲa ni xa xa su ga tu moxo be. Xa muallifun ri to da ŋa ke ritindi moxo, بالاختصار na dofondi ken pa lampunŋu ke ya, ngilla ke ya ri moxo na futunde ke yi. طيب. وقد ذكرت هذه الصفة. I di ke moxo ko, ke maxan kutundu moxo i di ko, في حديث السور المشهور، في حديث السور المشهور. Gelli hadise be ga ri, ewa, butun pinkonnen ŋa a bangante geni. Keri moxo kundu i di ko kundu ɲa. لكن سنده ضعيف, xa ri kille ke. Soro be ni ga ya, tuwano ɲogoni di kelli kille lampundi. متكلم فيه, diga mana ke be ga diga munonga. I di ke lampundi ti ke sere do ri kille ke kundu. صحيح. وحذفت من الأحاديث الصحيحة. I di kutundinde ɲa bakke na xarundi. Gella hadisun po sahanton. Ken bire a ti manne. فاقتصر منها, a xenpe hadise ke be ri killen bana maɲanten geniya. Ke ɲani sigi tuwano ŋa ke kara. A dan ke ri killa ke seno dina ko sa lampundi. صحيح. على ذكر الشفاعة في أهل الكبائر. Gelle xanjonden finkonnen ŋa gelle junubu xore dunkono kamma. طيب. Ken ga danga tanna قال ابن كثير, Ibn Kathir ti. وشارح الطحاوية, a do Tahawi ganken car handana. Kitabe xore yogani, kitabe ximante, kitabe munnafante. وكان مقصود السلف, a ta salasi sawanto muri foɲi, من الاقتصار, gelli defondinde ɲa, على الشفاعة, xanjonden kamma. Yo, nan xenpe xanjonde ke bara kamma. في أهل الكبائر, gelli junubu xore dunkono. Mana nanga salasi sawanto ŋa, i ti xanjonde ke ɲana junubu xore dunkonu ya kamma. Ku be ni gedi junubu xore mbanda bari. Muallifun tannanga هو رد, ken bire ke ta ken digamene digan saganti على الخوارج, gilla khawariju gankon kamma, ومن تابعهم, a do ku be ni gedi batu, من المعتزلة, gelli i'tizala gankon ŋa. Xanjonde ke ɲana su kamma, ama xere xere ti ke sere bane ya, yo. Awa ɲana su kamma, xanjonde ni do kisiye nga ɲana moxo be ya. An ke ngana ɲi ke ta an ga kisini moxo be, ken nda fi xore ɲa. صحيح. طيب. Ken ga danga tanda, وهذه الشفاعة لا ينكرها. Andi ke xanjondi moxo wori. لا ينكرها المعتزلة والخوارج. I'tizala ganko ma ke na kari. A do khawariji ganko ŋa i ma ke xanjonde na kari. ويشترط فيها, i da sarti kutunde ɲa ta, إذن الله, Alla dunŋe. Parce que i'tizala ganko do khawariji ganko, i di xanjondi bane fillandi ke, xo malle fungari ni fatan panse, o yimena maxa jow. Ke xanjondi moxo be o gire ta i ma ke na kari, i ti ke sahante ɲani. Dinan noxo, faren xanjonde ke, a xerexerente ne ta bane ya. Xanante fotana i rono, ya warni kenko, i gari na kare ɲa kenga, a wo maxa kane. Yele lenki darsu nga maragay, yala Alla kota tana, o darsu na ragay, inshallah. Ke ɲa tandanga, ويشترط فيها إذن الله, i da Alla dunŋe ɲa sartan kutano xo ŋa, لقوله تعالى, kallan ken digame da ŋa Alla ga ti, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Ko xane serenga, Alla ga xanjonde marana Alla noxu ŋa, sere su nta xanjonde marana Alla noxu ŋa ganta Alla dunŋen palle ya ga fi. Suratul Baqara noxo, kamo 205. Sahih. Ken bire ke ta, ke Alla hala yani. Xanjonde ke be gere na kari, yo, o lantarini, o ga jofen kenga. Peut-être axini, o na ri sigere ken palle, o na toxo rono ke be o ya xenga ya, yo, a tele ɲongo maxa, darsu gilli, gilli, gilli ya, a xa gana gilo moxo yogo, mane ni kulantaxa bakka moxo be gan fatanta, famuye be gan xawrini ken xalantaxa rini. Kiyani, o waddi wangano di majmu an su kuɲa, Alla ganna famuye na lagare moxo sere ɲa na kisiro tange ɲa na hajinu kudo hamini njara. Kiyani fana xuru lakum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.